Nikexi sa' eech'ool ex qakomonex qak'aleb'aal qex wala naqaye naq junajo nachele li Qaawa' Dios ab'an china'us naq majunaji jun k'amok li qak'a'uxl li qach'ool li qana'leb' cho'q re xk'eb'al xloq'al li Qaawa'. Ink'a' xqak'oxla naq jo'kan ab'anan mare toj maab'al re rilom maab'al mas re rabihom naq la Iglesia Católica tiruni li paab'aal naq li Iglesia ab'anan k'a'aj cho'q re xnawb'al ru xb'aan naq mas us naq ink'a' mas xk'ul chikeb' xb'aan naq ak yooko chi xtaqinkil ak xresil naq las bautistas xe'xk'e chi jot'e' xb'aan naq wankeb' chik sa' li Iglesia Católica yaal wanko arin ab'anan yooko chi chalk xk'ab'a' naq aajel ru naq taayaliq naq taak'e xloq'al li Qaawa'. Nikexi sa' eech'ool hermanos lex la qakomonil la Iglesia Católica, la Renovación Carismática, Iglesia de Dios, a'an li paab'aal li wankeb' li Iglesia Bautista ab'anan ninye naq junqalex junqalex ink'a' sa' chi paab'aal wan arin ninye naq naab'al naab'al ta naq nikexi sa' leech'ool xk'ab'a' li Qaawa' Dios nasaho' sa' qach'ool chi rilb'al chi k'ulb'al ut ajwi' li qakomoneb' li yookeb' ta chi xchapb'al b'ayaq lix Navidad us raj a'an cho'q re li radio xb'aan naq lix toq'i chi kutan yookeb' xchapb'al li aatin re li radio. Entonces us ajwi' naq resil li Qaawa' taaxik sa' li redes sociales naq cho'kan naab'al li winq li ixq te'xnaw xyaalal naq wan pe' jun aj kolol qe. Jo'kan naq nikexi sa' eech'ool naq wan lix xch'ooleb' qeek'e malaj wankeb' wiib' oxib' aj kaxlan chi' tanaamakil malaj aj poqom aj ink'a' chik tengo raatinkileb' xb'aan naq ink'a' chik naqanaw. Nikexsahil sa' xch'ooleb' un cordial saludo a ustedes los que nos están visitando en esta hora, creo que tal vez no entienden lo que es el quechí, entonces nosotros más que hablamos aquí es el idioma quechí, entonces un saludo a ustedes y quienes están también atrás, creo que tal vez unas personas que no entienden lo que es el idioma quechí. Jo'kan nikexi sa' eech'ool yooko chi sa' li qach'ool. Nawan naq qab'icha junal li qab'ich sa' li kaxlan aatin o la Iglesia Bautista xb'aan naq laa'o naq ob'ichan ajwi' b'ayaq sa' kaxlan aatin ab'anan k'a mas mas naq yaqa nokob'ichan mas q'eqchi' ab'anan naqak'e xloq'al li Qaawa' yalaq chanru wi taq naqanaw b'ayaq la inglés mare tqaye raj tz'iib'il ab'anan ink'a' naqanaw ab'an mas naqanaw li q'eqchi'. Entonces nakuaj xb'ichankil naxye quiero andar mi Señor chan por tu senda de amor. Chan jo'kan naq nakuaj naq tinaab'eresi yalaq b'ar tinxik tinnume' loq'onib'il aak'ab'a' Qaawa' nakuan ut chi junelik. Jo'kan naq nikexi sa' xch'ooleb' li ministros li wankeb' sa' li qayanq li pastores chixjunilex lex li ke'xjolomi li k'anjel a'in nikexi sa' eech'ool. Jo'kan ajwi' akexi sa' eech'ool chixjunilex chixjunilex. Amén. Aleluya. Ahorita, acompáñenme. Aleluya. Quiero andar, mi Señor, por tu senda de amor, que te sobre el mar. Solo quiero partir, alegría total, pero lleno de tu bondad. Mi sendero de amor llenador. Que tu espíritu tiene y que sepa cantar en tu amor. Camino por donde voy. Mi sendero de amor llenador. Que tu espíritu guíe mi ser. Y que sepa cantar en el amor, el camino por donde voy. Que se sepa decir, oh mi buen Naswasi ch'ool at Qaawa' xjo'menkil aawu, Qaawa' xjo'menkil junaq nupinki sa Qaawa'. Naqab'an res wala loq'al at Qaawa'. Tapusimlam la loq'al at Qaawa' sa pinalik. Aleluya, Qaawa' Diyos sa atin. Amen. Amen. Ang Diyos ay Diyos. Nagkakalokonin at amahal Qaawa siya Haan xk'ol qachuk'a. Haan nab'eresink qe ut haan ta ilok qe jun ajwi' toowanq na naruchich'och'. Re naruchich'och' ch'a'aj wank kawaq wank b'anan kajwi' wank jun na'ajej naqati b'arwi' jun sahilal wank. Ab'anan us naqapa Sik'amaq naqaxwa kiix b'anaq kajwi' li Qaawa' xaq li Santil Musiq tixk'e xtenq'ani qe re naq qanaw rek'ankil b'ar wanko k'aru us qab'aanu. Nam chaab'il qana'leb', arin maajun ki'b'il xna'leb' chaab'il qana'leb' sa qach'ool. Ab'anan sakanaqib' li Qaawa' xnaq ta'antaru xik'in. Demaskiri hoonal chapab'an ni ninb'aanu xnaq rexk'eb'al xnaq li Qaawa'. Amen. Amen. Okin naq li hoonal choxa li Qaawa' Dios li hoonal xk'e qe xab'aan chi masaa sa qach'ool ut sa' jun chi kutan. Us